Oke, kita kali ini mendapatkan KLX bore up 185 cc yang bunyi suara aneh gak karuan ya. Ya trik ada jangkrik bos. Stang seher oke, sintrik oke. Permasalahannya itu cukup simpel. Piston kebalik kampret. Ternyata piston kebalik anjing. Oke, mana sehernya Jul? Jadi untuk kalian yang mau bore up KLX, perhatikan kalau pakai share aftermarket. Nah, di sini itu ada panah. Panah ini menghadap ke bawah. Jadi sebelum kita bongkar, panah itu ke atas. Jadi muncul suara digas kretek-kretek. Dulu yang mekanik masangnya goblok, nggak lihat ini. Oh shit. Ah, harusnya kayak gini. Jangan berpatokan pada coak klep besar atau kecilnya, tapi patokan pada ini dia. Nah itu ya. Oke, kita proses pemasangan mulai. Ini jangan ditiru ya, ini pakai oli samping, ntar motor lu ngebul. Kita ngomong nama Pandori itu goblok. Oh, dari. Motor mah. Ah, ini nih. Nah, ini mekanik racing dari Chandra Motor. Asik. Buat kalian yang mau bore up KLX atau motor apapun, DM aja di Instagramnya Tom Junot, Tom_Junot. Asik. Oke, dilanjut pemasangan.